abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Iri ma guna. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ne borey se, da day araŋ wane baabey, da araŋ wane ɲaŋey, da araŋ wane izey, da araŋ wane ɲa-ka-fo-siney, da araŋ wane wandey, da araŋ wane faamiyey, da nooru kaŋ araŋ goono ga ceeci ga goy ga margu, fatawci ga nooru kaŋ araŋ go ga margu-margu, da fatawci kaŋ go araŋ se, kaŋ ga araŋ goono ga hanse ga bini, kaŋ araŋ go ga humburu fatawco ma si du ka bu. Wala cinari yaŋ kaŋ araŋ te nduɲɲa boŋ ga taŋ ga koy nango kulu. Irkoy ne, Irkoy Diya se a ma ne iri se, da hayey wo no iri ba ga bisa Irkoy Diya, da Irkoy fonda ra tangami, to, araŋ ma goro ga di masiiba kaŋ ga haw ga araŋ guna. Iri faham me wala? Ay ɲa fo kaŋ silaamey, iri ma gunandi iri wane basiira lakkal. Yalla hala aaya wo-ne wo dira ga naŋ nduɲɲa ra hari folloŋ kaŋ i ma ne nga no fundi ba ga bisa haya kulu kaŋ manti a da ci no? Ɲa da baaba, ize, ɲa-ka-fo-sina, wande, boro faamiyo me nda me, nooru kaŋ ni go ga goy ka margu. Fatawci kaŋ go ni se kaŋ ni si ba a ma bu, waati kulu ni ga ba a ma zaada no ga tonton. Yaadin no windi kaŋ araŋ cine ga ta. Hayey wo, hari go no kaŋ adamayze ga ba nduɲɲa boŋ nga fundo ra ga to wo-ne yaŋ. Hayey no Irkoy subhanahu wa ta'ala naŋ da day i baakasinay no iri sambu Irkoy Diya baakasinay boŋ. Da Irkoy baakasinay, a ne to araŋ ma ga to fatarabbasu, wa dugundi ga di misa kaŋ ga haw ga ka ga araŋ ma kaŋ ci masiiba. Hey, aaya kokoranta, ifo Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Irkoy subhanahu wa ta'ala si faasikey jama kande hala. Maana boro kulu kaŋ ba hayey wo ga bisa Irkoy Diya. Mate no? Iri bora ya faasiki. Ni go faasiki jama ra, Irkoy si ni kande hala. Irkoy Diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. A ne kaŋ nga nda sahaabey go goro han fo, a ne kaŋ ishtaqtu ila ikhwani. Riwaaya fooyaŋ ra, wadidtu anni ra'aytu ikhwani. Maana a ne nga beeje nga wane ɲa-ka-fo-siney se. A ne kay to danga day ay na di ay wane ɲa-ka-fo-siney. Sahaabey kaŋ nga nda i ne Irkoy Diya se, awalasna ikhwanaka ya Rasulallah? Iri wo manti ni ɲa-ka-fo-siney yaŋ no? Irkoy Diya ne bal ikhwani qawmun ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi nafsihi wa malihi. A ne nga ɲa-ka-fo-siney. A ne, abada, araŋ wo ay sahaaba yaŋ no, ay hangasin yaŋ no. Amma ɲa-ka-fo-siney, boro yaŋ no kaŋ ga haw ga ka ay banda, i mana di ay, i cimandi nda ay. I ga ba ay baakasinay canfante kaŋ to hala i ra afo ga naata danga day zabana kaŋ ra nga go. Nga Irkoy Diya ma bara zabana din ra, nga ma nga nooru, da nga wane izey, da hay kulu kaŋ go nga se, danga Irkoy Diya Muhammadu alayhi salatu wassalam.